Cui che al sa il furlan al sa di plui, al è il messaç da la gnove campagne di promozion metude sù da l'Agjenzie par la promozion da la lenghe, l'Agjenzie regjonâl par la lenghe furlane, che a scomence ai 18 di otubar. Testimonial a je Catine, protagoniste dal spot video Cudumars, che al ven mostrât sul web e sui social. L'obietîf al è chel di sensibilizâ gjenitôrs e nonos a fevelâ par furlan cun fîs e nevôs, come che nus conte il diretôr da l'ARLeF, William Cisilino. Parcè che un al sa di plui, al sa il furlan, al sa di plui? Al sa di plui, prin parcè che al sa no dome une lenghe, ma une culture, parcè che daûr ogni lenghe une grande culture, une grande storie, che tal nestri câs à plui di 1000 agns. E se no la partìn indevant nô furlans, nol è che al è cualchidun altri che la parte indevant par nô. E in seconde batude, il fat di savê une lenghe in plui fin da la infanzie, fin di cuant che si è fruts, chist lu disin tantis ricercjis sientifichis, al permet di vê dai vantaçs propit cognitîfs, come imparâ miôr chês altris lenghis, che za al bastarès nome chel, ma al è stât scuviert, par esempli, che si à ancje plui capacitâts logjichis, matematichis, plui creativitât, plui vierzidure viers lis diversitâts, insome, se un al va sul sît de ARLeF al cjate dutis chestis informazions. Testimonial da la gnove campagne da l'ARLeF e je Catine. Catine e je fondamentâl par cheste campagne, parcè che nô volìn rivâ ta li fameis e tal cûr da li fameis. O vin ritignût che jê a podès jessi la persone juste e di fat cui che al scoltarà il spot radio e al cjalarà ancje su la vuestre rêt il spot TV, no dome al ricevarà chel messaç impuartant chi, ma ancje si divertirà.